Bonzour, misie Michel Maire, prezidan de Federasion Siklis. Donn enn kout ki lakazern zordi, ki so itilite? Wi, bonzour. Donk, wi, anfet, kouma mo ti dir lor bann deklarasion, se ke y ave le Komite Olinpik, sa sekreter zeneral par interim, ti fer enn deklarasion a lapres e ke, apre ransegnman, nou realize ke se ti enn fos nouvel. E donk, se desi ke, avek mo lom de lwa, mo pe vinn fer enn depozision lapolis pou OCCID e pou denons difizion de fos nouvel, e osi, lave mi osi lintegrite de la federasion an dout. Donk, nou la pou vinn dir e denonse sa. Ou trouv sa afekte bann zenn sportif? Me normal, sa va vinn afekte pa le zenn selman, mem le zansien, e sa vinn afekte not sanpion, Kim Le Court, sa vinn afekte lezot ki son osi performan, pa osi performan, me ki kanmem, ki pev arive o mem nivo ke Kim Le Court, si on donn loportinite. E donk, vwala, donk le Komite Olinpik a, je crois, fayi dan sa tas. Ki ou pe atann apre sa deklarasion? Non, mo pa pe atann nanye, mo atann ki gagn reparasion. Mo atann ki nou pa gagn drwa fer bann fos nouvel e met sirtou enn institision kom Komite Olinpik Morisien e vinn fer de foste koumsa. E azordi, on trouv ke kan bann la pe vinn dir tout sort problem lor Komite Olinpik Morisien, nou konpran pou ki fer. Si dimoun manti, si dimoun, zot pena parol, kouma nou kapav fer zot konfians? Mersi.